Үтүө күнүнэн көрөөччүлэрбит, нэһилиэкпит олохтоохторо эфирга Мартыбы. Тохсунньу 31 күнүгэр Ньурба улууһун баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев 2021 сыллаах үлэтин отчуоттуур мунньаҕа куйаар ситиминэн ыытылынна. Олохтоох нэһилиэнньэ ыйытыктарыгар толору эппиэттээтилэр, кэпсэтии да таҕыста. Үгүс үлэ ыытыллыбытын чорботон нэһилиэнньэ отчуоту биһирииллэрин биллэрдилэр. Инникитин улуус сайдыытыгар үлэни-хамнаһы бу курдук тэтимнээхтик ыыталларыгар ситиһиини баҕара хааллылар. Олунньу 13 күнэ Ийэ тыл сурук-бичик күнэ. Саха сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 1996 сыл олунньу 9 күнүнээҕи Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн биллэрии туһунан ыйааҕар олоҕуран Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ олунньу 13 күнэ Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн биллэриллибитэ. Бу күн олохтонуута Саха сирин төрүт олохтоохторун төрөөбүт тылларын сайыннарыыга бастакы саха суругун-бичигин олохтообут саха лингвист учуонайа, бастакы саха үөрэҕин кинигэлэрин таһаарааччы Семен Андреевич Новгородов сырдык кэриэһин үйэтитэр, аатын ытыктатар соруктаах. Ньурба оройуонугар төрөөбүт төрүт тыл уонна сурук-бичик декадатын чэрчитинэн нэһилиэктэргэ, улууска куйаар ситиминэн араас тэрээһиннэр, күрэхтэр ыытылыннылар. Ол курдук биһиги нэһилиэктэн диктант суруйуутугар үгүс дьон кытыннылар. Төрөөбүт төрүт тылбыт баар буолуубут мэктиэтэ. Куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт күрэххэ Анна Абышева, Николай Антонов кыттыыны ыллылар. Сайдам санаалаах сахам дьонугар үгүрү-сүгүрү буоллун. Биһиги бары таптыыр поэппыт Күндэ төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сылаанньытар, ийэ тыл быстар, ойдор кэмҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр, хаалар күҥҥэ өрүһүлтэ буолар диэн көмүс тыллары этэн кээспитэ. Оттон мин тус бэйэм сахалыы мин тыллаах буоламмын, хайа да омукка сэргэтэн, сэһэммин ырыаннан киэргэтэн, хаамсабын мин тэҥҥэ хардыылаан. Дууһам кырыымпа кылларын төрөөбүт тыл эрэ оонньотор, ытатар, ыллатар, күүркэтэр, үрдүккэ көтүтэр. Тыл күүһэ, сүр күүһэ, үрдүккэ көтүтүө, ыраахха ыҥырыа. Ийэ тыл барахсан илгэлээх сайыммыт кэриэтэ. Сахам саргылаах тыла сарсыҥҥы күнүм сардаҥата. Төрөөбүт тыл төлкө бэлэҕэ, дууһа иэйиитэ, сүрэх тэбиитэ, кут-сүр иитиитэ. Олоҥхо тыллаан тылынан саҥарар уол оҕо дьоллоох буолуоҕа. Ийэ тыл илбиһэ иҥпитэ иитиллэн, иэнийэн тахсыаҕа диибин. Хас биирдии киһи буолахха бэйэтэ ураты туспа суоллаах. Ол курдук мин эдэр сылдьан үлэбин, бу төрөөбүт дойдубун быраҕан тураммын, санаабар улахан тапталы батыһан, 20 сыл бииргэ олорбут холоонноох доҕорбун батыһан Орто Азия Казахстаныгар баран олоро сылдьыбыттаахпын. Ол 20 сыл олорбуппутуттан түөрт сылын Казах маҥнайгы түөрт сылын Казахстаҥҥа олорбуппут. Мин онно олорорбор сүрүн төһүү күүс буолбут, сүргэбин көтөхпүт, улахан төһүү күүс буолбут төрөөбүт сүмэлээх сахам тыла дии саныыбын. Мин сахалыы тылбынан сэргэтэн, сахалыы үчүгэйдик саҥарар, саха туһун сирин туһунан үчүгэйдик билэр, кэпсиир, бииргэ үөскээбит дьоннорбун, үлэһиттэрин, Сахам сирин үлэһиттэрин, Кинилэр олохторун илгэтин барытын үчүгэйдик сатаан сахалыы кэпсиир буоламмын, ону кинилэргэ тиэрдэммин, эмиэ туспа ураты эйгэни олохтооммун, кинилэр букатын туһунан итэҕэллээх, туһунан миэрэлээх дьоҥҥо тиийэн бараммын бэйэм син олоҕум суолун сөпкө булан олорбутум дии саныыбын. Ол курдук мин бу Саха сирин убаастанар дьоннорун билэттиирим, кинилэр тустарынан кэпсиирим, кинилэр сороҕу кинилэр буоллаҕына сорох дьоннору ол телевизорга көрбүт, иһин истибит эҥин буоланнар өссө ордук сэргииллэрэ уонна бу сахалар диэн омуктар бааллар эбит. Бу биһиги киниппит туспа сиртэн сылдьар, атын итэҕэллээх, бэйэтэ дьонноох-сэргэлээх, тыллаах-өстөөх, ураты бэйэтэ уус тыл эйгэлээх, ырыалаах, тойуктаах, олоҥхолоох сиртэн сылдьар диэн хайдах эрэ убаастыы көрөллөр диэн мин бэйэм санааччыбын. Ол курдук миэхэ кинилэр бэйэлэрин олохторун миэрэтинэн сыыһа даҕаны дьайыылары мин оҥорорум көҥүл этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин бэйэм туспа иитиилээх, кинилэр этэллэринэн, туспа иитиилээх, бэйэтэ туспа миэрэлээх, атын тыллаах, ыраах дойдуттан хоту дойдуттан сылдьар киниит диэн ылынааччылар миигин. Онтон уол оҕону төрөтөммүн онтубун саҥардан, үс омук тылынан тэҥҥэ хайдах саҥардыбыппын кэпсээтэхпинэ, аан бастаан мин онно оҕобун иитэрбэр салайтарбытым бу Саха сиригэр сылдьаммын мин Хотугу Муустаах муора кытыытыгар олорор кыра норуоттар эбээннэр, чукчалар, дьүкээгирдэр оҕолорун иитэллэрин туһунан дьикти ыстатыйаны аахпыппын санааммын, онон сүрдээҕин салайтарбытым. Ол оҕолор дьүкээгирдэр, ол эбээннэр эҥин оҕолоро бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан бастаан саҥара үөрэнэллэр эбит. Онтон оскуолаҕа киирдэхтэринэ, ол түөрт-биэс араас омук оҕолоро бары бииргэ сахалыы тылынан үөрэнэллэр эбит. Аны сахалыы саҥара үөрэнэллэр. Онтон ону кытта сэргэ нуучча уонна онтон да атын омук тыллара барар буоллахтара диэн. Ол аата оҕо оннук кыахтаах буолуохтаах эбит. Киһи аан бастаан төрөөбүт тылын билиэхтээх эбит диэммин мин оҕобор биһиги ырыатын уу сахалыы ыллаан, оҕобун кытта бэйэм сахалыы эйгэни тэрийэн, сахалыы саҥарда үөрэппитим. Онтон кини анарааҥҥы эйгэҕэ киирсэн, казахтыы саҥара үөрэммитэ эмиэ. Уонна Тас өттүтүгэр таҕыстаҕына, бөһүөлэккэ саҥарар саҥата нууччалыы саҥарар. Инньэ гынан үс омук тылын сэргэ саҥаран, онно даҕаны иһин дьон өйдөөн көрөр, бу оҕо ити үс тылын букатын буккуйбат эбитэ, ийэтин эрэ кытта сахалыы саҥарар. Эһэлээх эбитин кытта казахтыы кэпсэтэр, доҕотторун атастарын кытта уонна атын улахан дьону кытта нууччалыы кэпсэтэр диэн сөҕөн этээччилэр. Онон һи-билигиҥҥи кэмҥэ саамай тирээн турар боппуруос ити биһиги Сахабыт сиригэр мин санаабар, тоҕо диэтэххинэ, оҕолорун бу сахалыы-нууччалыы дьэ буккуллан хаалыаҕа, сахалыы ииттэхпитинэ кыайан нуучча тылын үчүгэйдик билиэ суоҕа диэннэр кинилэр нууччалыы иитэн саҕалыыллар. Ону мин олох сыыһа дии саныыбын. Төрөөбүт төрүт тылын сүмэтин иҥэриммэтэх, төрөөбүт ийэ тылынан санаатын сатаан сайа эппэт, бар кэл эрэ диэннэн муҥурданар оҕо даҕаны, киһи даҕаны атын омук тылын чахчы үчүгэйдик, дириҥник, дьоҥҥо-сэргэҕэ убаастатар, ытыктатар, ытыктатар гына билиэҕэ диэн мин олох эрэммэппин. Аан бастаан киһи төрөөбүт төрүт тылын үчүгэйдик билиэхтээх. Оннук киһини дьон-сэргэ даҕаны ытыктыыр, убаастыыр. Уонна киһи өйө-санаата токкуйдуур дьоҕура ордук чөллөркөй буолар диэн саныыбын. Билигин мин оҕолорум уол оҕом саха кыыһын кэргэн ылан саха быһаҕын оҥорорунан дьарыктанан уус буола сылдьар. Оттон кыыс оҕом ынах сылгы ииттинэн сахалыы эйгэлээх оҕолонон-урууланан ыал ийэтэ буолан олорор. Сахам сиригэр билигин дьон кэлээһинэ элбэх, араас интернациональнай ыаллар даҕаны элбиэхтэрэ. Ол биһиги онтон ханна да куоппаппыт буолуо. Ол эрэн сахам тыла саргыланнын, саргыта улааттын, бар дьоннорбут, ыччаттарбыт үүнэр-сайдар кынаттара буоллун. Төрөтөр оҕобутун сахалыы саҥардыаҕыҥ, саргыбытын саланыаҕыҥ, кэскилбитин кэҥэтиэҕиҥ, кэнчээрибитин киэргэтиэҕиҥ. Ким сахам тыла миэнэ бу бэйэм саҥарар сахам тыла татым дии санаабыт, Сахалыы илгэлээх тыллаах классиктар биһиги улуу суруйааччыларбыт айымньыларын ааҕыахха, аахтарыахха, оҕолорбутугар төрөөбүт тылларынан остуоруйалары кэпсиэххэ уонна уу сахалыы саҥардыахха диэн. Үтүө күнүнэн буолуохтун сахам дьоно! Дьөҥкүүдэ эбэ хотуннаах, Дьаппыыта үрэх киэргэллээх, түмсүүлээх Түмүк нэһилиэгиттэн Антонов Николай төрөөбүт төрүт тылбыт баар буолуубут мэктиэтэ күрэххэ бэйэм санааларбын кытта үллэстиэм. Бары билэрбит курдук былыр-былыргыттан саха бүөбэйдээн, чочуйан тупсаран кэлбит барҕа баайа ийэ тыла буолар. Төрөөбүт тыл икки айбыт эриэккэс көстүүтэ. Норуот өйө-санаата, тыына, ис дууһата тылыгар баар. Тыл дэгиттэр билии төрдө. Мин эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит сахам мындыр санаата саха тыла мин барҕа баайым буолар. Төрөөбүт тылбытын харыстыы үөрэниэххэ диэн этиилээхпин. Үүнэр көлүөнэбит оҕолорбут нуучча тылын кытары булкуйан саҥаралларын сыыһа дии саныыбын. Тылбыт сүппэтин туһугар сахалыы тыыннаан үтүө сиэргэ-майгыга угуйан иитиэхтээхпит. Хас биирдии омук бэйэтин тылын ыраастык саҥарыахтаах. Саха сахатынан кэрэ, сахалыы саҥабытын сүтэримиэххэ, ол барыта биһигиттэн улахан тутулуктаах, төрөөбүт тылбыт баайын толору баһылыахтаахпыт. Биһиги саха тылбыт олус баай, атын омук тыллары холоотоххо олус кэрэтик иһиллэр. Төрөөбүт тылы таптыаҕыҥ, төрөөбүт норуоту таптааһыны киниэхэ үс сүрэхтэн бэриниилээх буолууну кытта быстыспат ситимнээх буолар. Мин киэн туттабын сахабынан, мин киэн туттабын олоҥхолоон доллоһутар, кылыһахтаан дьириһитэр кыыс оҕолоохпуттан. Мин киэн туттабын аптаах тыл аттаах, охтоох тыл оҕустаах, өйдөөх тыл үптээх, мааны тыл баайдаах уол оҕолоохпуттан. Төрүт сахабыт төлкөлөөх тылынан төлөннөөх ырыаларым сүрэхпитигэр түһэр. Тыл киһи ис дууһатын кэрэһитэ буолар, саха өһүн хоһооно буолар. Оҕо төрөөбүт тылынан майгыта олохсуйар, өйө тобуллар, айар дьоҕура сайдар. Саха тыла саха тыына, саха дьылҕата буолар. Мин тугу этиэхпин баҕарабыный? Эдэр ыал аҕаларыгар, ийэлэригэр оҕолорбутун сахалыы тыынынан, сиэринэн үөрэтиэххэйиҥ, саха тылбытын биһиги оҕолорбут умуннубаттарын туһугар күүскэ үлэлиэххэйиҥ. Элбэхтик дьиэбит иһигэр сахалыы саҥарыахха, ыллыахха, туойуохха. Саха тылбыт симэлийдэҕинэ саха омуга сүтэрин кэриэтэ. Ол иһин этиллэр, төрөөбүт төрүт тылбыт баар буолубут мэктиэтэ диэн. Омук буоларбыт уратыбыт хаһан да уларыйбатын. Ийэ тылбытын үөрэтиэҕиҥ, удьуорбутуттан хаалбыты харыстыаҕыҥ, утумнаан ылбыппытын убаастыаҕыҥ, болҕомтоҕут иһин барҕа махтал буоллун. Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан, төрөөбүт төрүт тыл уонна сурук-бичик декадатын чэрчитинэн олохтоох балыыһа үлэһиттэрэ тэрилтэлэрин иһигэр сахалыы дьыктаан суруйуутугар, кыраһыабай буочарга, хоһоону доргуччу ааҕыыга, сахалыы таҥаска, өбүгэлэрбититтэн төрүттэммит остуол оонньууларыгар хаамыскаҕа хабылыкка күрэхтэһии тэрийэн сүрдээх интэриэһинэй тэрээһини ыыттылар. Олунньу 18 күнүгэр Ньурба оройуонугар төрөөбүт төрүт тыл уонна сурук-бичик декадатын чэрчитинэн сахалыы таҥныы күнэ биллэриллибитигэр нэһилиэк тэрилтэлэрэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Оскуола сонуннара. Маар орто оскуолатын начальнай кылааһын оҕолоро дистанционнай үөрэхтээһин кэмигэр республикаҕа ыытыллар кэтэхтэн күрэхтэргэ, олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытталлар. Ол курдук, төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин Күн оҕолоро диэн ырыа коллектива учуутал Тобонова Виктория Александровна салайааччылаах үс республика таһымнаах күрэхтэргэ лауреат үрдүк аатын ыллылар. Ону таһынан предметнэй олимпиадаларга көхтөөхтүк кытталлар, ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Иккис кылаас үөрэнээччитэ Руслан Васильев, төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Уйгуна Афанасьева, Карина Васильева, Маргарита Гуляева, Сандара Семенова, Айсен Матвеев, Данил Спиридонов. Бүгүҥҥү күҥҥэ федеральнай проект чэрчитинэн «Аныгы оскуола» диэн национальнай проект үлэлээн үгүс оскуолаларга «Точка роста» диэн кииннэр үлэлээн эрэллэр. Ол курдук, быйыл биһиги оскуолабытыгар физика уонна химия кабинета бу проект чэрчитинэн аны күһүҥҥүттэн үлэтин саҕалыаҕа. Нэһилиэкпит олохтоохторо, дьаҥ ыарыы кэмигэр биир санааннан салайтаран эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыаххайыҥ, бэйэ-бэйэбитин харыстыһыаххайыҥ, масочнай режими тутуһуоххайыҥ. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри.